Ar híyar baade ziyán ekkán hotá oinno maincé yó hoór, añára yó hoóir, hotá yían honnán. Zibá Arkánor zobinor mazé ARSA alikkín asé, ibár komandar dóri, ar híbar lanta zedún accíl, iín beggúnor dóri, itará cúrur dóri, aijja foijjonto ki hoóiyaré aiccé, ki hoóil. Aijja hítara hotá hoóil de híinor bútore hítara asé né, hítara híinor bútore gorér né, táikke né, endilla endilla añára yó hoóir, oinno maincé yó hoór. Hoói baade yó mor báiyain, yíano añárar golot. Añára hítarar hotá hoóa hoói gorídde, hítararé hóraf hoóidde, yíano añárar golot. Kiyólla añárar golot de? Hítararé añára hommikkáttun ki gorí ar ói, añára hítararé uzai barái diyí báiyain. Gom gorí báfi. Añára hítararé ki diyar ói, ki gorí ar ói, uzai barái diyí. Hítara 100 tákok, 200 tákok, ebbere 500 tákok, 5000 tákok manúic. Añára hítararé ki goijjí? Ki decór baár kúla asé de híine goijjí, náki decór bútore asé de híine goijjí? Cótkara no, házaror mazé, házaror mazé Ruáingga koume ezzone mace 50 tiya fare, 100 tiya fare, házaror mazé ezzone héndilla modot musáda goijjí. Hé modot musáda híba liyar ói, hítara ki fet falibó, náki sotór guribó, náki dabai háibó, náki hítara híin liyaré zade, Arkanoré zade basaibólla, Arkanoré sómolibólla, náki hítara zade larí cúra zade zuraibó. Ki gorí faribó yían nizoré nize báfo. Añára diyí de híin liyar ói, hítara ki gorí faribó no faribó yían báfo. Almuhím diyí de hítara cúkuriya, hítararé honó añára aijja honó nacúkuriya gorí no faijjúm, diyí de hítara cúkuriya. Ar híyar baade yó añára gorí baade yó hítara honókkoda añáráre bála notija dahái kiyólla no fare, añárár koumoré basai kiyólla no fare, añárár zobin itará basai kiyá no fare, añáráttu akírottú zade decóttu niyali kiyólla deya foijjé, itará hoçé giyé goi, 25 Agostor mazé hítara endilla endilla gorí aré dec báñgiyaré manúic giya ói giyé goi, aijja zade 2024or mazé akírottú endilla ói giyé goi, hítara honó ekkodar mazé zade Ruáingga koumor honó keccúr mazé kiyólla hítara honó ekkoda sát no de héen hoiyaré ói maincé hoóa hoói gorér. Ó bazi ókkol, hítara keéngorí Ruáingga koumor bálai goríbo, hítara keéngorí Ruáingga koumoré basaitó zaibó, hítarattú Ruáingga koumoré kúb basaitó mone hoór, hítararé, hítarattú becá becí zobin hoóde yíanoré rakító mone hoór. Aijja Mog Buddhis ókkoloré zade e zobin yían zade Ruáingga koumor giya diyar ói Ruáingga koumoré decóttu niyalaibólla mone no hoór. Hítarattú Mog Buddhis iínoré zade decóttu niyalaiyar ói Ruáingga koumoré Arkanor zobinor girós banai dibólla kúb mone hoór. Lekin Arkanor zobinor bútore, Arkanor zobinor baáre itaráre honó ek kisímma honíkka ekkoda bálai goijjé dé asé né? Bálai goijjé dé asé né? Burai baade hítararé uñót gile mottor lagai der, duwá hána mazile mottor lagai der. Hé, hítara honnór mazé zaiyaré tuáñráre basaibó? Tuáñráre basaibólla buli hoiyaré de honó ekkoda zagar mazé gile mottor tuáñra nize baze zaiyaré, noóile Mog bagiré lagai dór goi, noóile hókumotoré lagai dór goi. Toi hítarattú no foran asé dé no né? Hítara foran dibólla goillé buli hoiyaré Allaye héen dé no hoó, zeénan foran dito no hoó. Átiyaror matár mazé zaiyaré sína lagai dito no hoó. Hozar mora moitto no hoó. Hítara yó insán, Adomor oulad. Hítarattú no foran asé, hítarattú no moutor dhor asé. Añára honíkka sáat no di taráre, sairó mikkáttun hítarallá ducmon. Ek lombóror mazé Bormá hókumot ducmon, dui lombóror mazé Mog koum ducmon, tin lombóror ziín hodún ar hodún zade Ruáinga zade tonzim ókkol asé, híin ducmon, sair lombóror mazé Arkanor zobinor mazé nizor koum ziín asé, híin ducmon. Edún ducmonor bútore báiyain, hítara keéngorí tuáñráre basaibó, hítara keéngorí dec sómolibó? Yián buzónni bazi ókkol, báfonne? Aijja zodi baáre asé dé híin no, hítarar ek lombór hátiyar óiye dé bútore asé dé híin. Baáror híine zeto goríbo gorók goi, baáror híinor dúara kessú ói no fare. Bútoror híinor dúara kessú ói fare de. Toi aijja bútoror híine taráre sáar no de foóila cúrut. Ziínor modot faa forer, ziínor dúara sáara faa forer, ziínor dúara hár kisímot tarár zorulotor mazé faa forer, híinor torfóttu ítara kessú no fa. Ítara keéngorí dec basaibó? Ítara keéngorí zadi nizor koum basaibó? Kiyá hoódde, hoóde Busidong há felaiyé de, há felaiyé, Busidong di felaiyé de, di felaiyé, hoóde Mondu yó hoóde di felaiyé. Ítara ki obazi ókkol, hotá de nuaiyór bazi ókkol, hotá beggúne buzíbolla kucíc goró, buzí faribólla kucíc goró. Yían yó tará toiyarir mazé óde óde zaga zaga asé, nái de noó. Tará yó bicí sinta gorér, tará yó báfer, tará honó sinta nogorér de noó, tará honó nobáfer de noó, tará honó kucíc nogorér de noó, kucíc gorér. Illa Arkánor zobinor bútore ziín nizor koum asé, tarár torfóttun hítara honó ekkán burai baade bálai nofadde híanolla bóli ítara muúmikká zai nofaredde. Ehón bana Arkánor zobinor mazé bere ehón ehón asé de Rohingya koumor híinor torfóttun hítara ze honó ekkán bálai fouk, háttar bútore Mok koum hoódibá te Arkanottú niyoli zaa foribó. Tará baáror gúniyo zodi tarár fisali foille, bútoror gúniyo tarár fisali foille, oinno Buddhist koumiyo zodi tarár fisali foille, Rohingya tonzim asé de, iíno zodi tarár fisali foijje de zodi óile, ó báiyain, ítara ki goittóre báiyain? Ítarar golot nái báiyain, ítarar honó kosúri nái ó báiyain. Ítarare tuáñra golot nodiyó, ítarare kosúri nodiyó. Ítara bicí duk gorí, bicí mehénnot gorí, uácca tiraccá, ítara Arkanor zobinor mazé zóre bizi, roide furiyaroi, endilla gorí zoñlor bútore fata zafai, endilla gorí zindigi guzaredde mor báiyain. Añára zodi tarár hosúri, tarár golot didde zodi óile ó báiyain, añárar golot yián, tarár honó golot nái ó báiyain. Añára Allar hañsé juab di nofariyum. Ítara beggúnore dawot diyé, ítara beggúnore dhahaiyé, añára honikka no zaidi. Te hítarar golot añára keéngorí diyum báiyain? Añára 10 thiañ diyí buli aró, 5 thiañ diyí buli aró, 12 macor mazé 1200 thiañ diyí buli aró, añára taráre hókumot salai faijjum néki? Añára taráre giya gorí faijjum néki? Yían no mor báiyain, yían golot. Toi hoddúror tolar mazé aiyá aiccí soógoi báiyain añára, hoddúror tolar mazé aiyáre foóñssi goi soógoi. 1 taríkor mazé nuwa nuwa Arkanor mazé ARSA Alikin zonom loiyaroi añára zibá ustad Maulana Abul Kalam Háidori sáb accíl, híbar kilif yían ehóno asé, thaime thaime kilif yían guruf bátor mazé duñre de lof faiyó za. Ek hoda hotá hoóil de tar asé né. Añáráre maitti, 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 maitti ekkán dhebalor mazé ouzai félaibou, héen hoóil de ek hoda hotá tar asé né. Yá goijjé né, ouzaiyé né. Yá ekkán dhebalor mazé tódde ouzaibou, ek hotar mazé címa dó far gorá di félaiyé añáráre. Tín golot kara báiyain, golot beggún añárar. Añára honíkkáre gomó hoói no faijjúm, mamela yíanor mazé honíkkáre háraf hoói no faijjúm. Illa fura Ruáingga koum beggúnor golot, beggún Ruáingga koum háraf. Aññí héen hoitó saiyum, kiyólla báiyain? Añára zedún Ruáingga koum decór bútore, decór baáre asé, beggún añára galor fore goijjí dé. Añára beggúne galor fore goijjí dé. Añárattú gorá foredde héndilla gorí aró zodi añára ham goittám, añárattú aijja címa fara no foittó. Añára galgune beng moijjí dé, galor fore goijjí dé uá, gale abas di di accílam dé uá, ham no gorí bana galor fore goijjílam dé, e bengor dóilla, hétolla aijja añárattú címa dé fara za foijjé. Toi báiyain, bicí afsús, bicí perecani. Ki buli hoilé, Ruáingga koume jinosaid háiye, Ruáingga koume decó híjorot goijjé, túra múra Ruáingga koum accíl dé, híin ó hótom óiyaroi, akírittún híinottún ó zadi híjorot gorá foijjé. Añára beggún háraiyí. Añára beggún hárai baade, mar hái baade, mori baade, Beggún ói baade aijjó foijjonto añára ki obús boddilor mazé táigiyí goi. Obús boddilor mazé táigiyí goi. Yíanor maána ki? Allattún añáráre decóitta banaibólla, zobinor girós banaibólla moncá nái de hétolla Allaye añáráre aijja éddurór tolar mazé ainné de. Toi Allattún añáráre, añára musólman, añára kalma foijjí, añára Allar uore iman ainní, añára Rosúlor uore iman ainní, añára Kuranor uore iman ainní, añára bekkúlun asé, añárar bútore Allar hókum nobir torika táki baade yó kiyólla Allattún añáráre zobinor girós banaibólla mon nái? Yián ókkole añáráttu báfe de hotá báiyain. Allaye mon buzí aró don de de. Allaye mon buzí aró don de de. Allaye Ruáingga koumor mon buzí arói Ruáingga koumoré decór baáir goijjé de. Buijjó né? Tóile aññí fuijjí de zagar mazé oinno báiyain ki noforibó né foribó? Ela kiyólla konfiyúsor mazé fuijjí de ó báiyain? Yián ózade añáráttu buzí fara foribó, báfi fara foribó. Kessú kessú báiyain de boóut zaga bor zagar mazé héndilla hoódde fúniró, añára yó nize baade héndilla hoówa hoói gorídde yó asé. Uggúa hotá WhatsApp gurúfor mazé nohoilé yó héndilla fúañijja fúañijja dol ói ze honókkanor mazé boiccí. Toi héndilla zagar mazé yó añára yó báiyain hoówa hoói gorídde asé. Iín hoówa hoói kiyólla gorídde, koumor hálot loi arói, koumor perecani loi arói. E hotá iín añáráttu hoówa hoói gorá yó forér, hoówa yó forér, fúna yó forér. Toi iín beggúlun sairó mikká báfi sindí aró zodi añára guijjar mazé, ódor mazé aiccí de zodi óile, ó báiyain, agattú dóri báfi, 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 zodi añára zodi guijjar mazé lami arói gasór guijjar mazé boiccí de zodi óile, añáráttu beggúlun buzónor mazé aái zagói, golot iín hár. Iín golot beggúlun aijja mui honó gom de no, moré mui gom homór de no, furá Ruáingga koum beggúlunor golot. Aijja furá Ruáingga koum beggúlunor golotor duara aijja añáráttu éddurór tolar mazé aái foijjé de báiyain.